time we will win. This time we'll have to join forces. Halo semuanya, selamat datang di channel Teh Gunawan. Saat ini saya sudah berada di dalam stasiun LRT Velodrome, dan pada video ini saya ingin mengikuti uji coba publik dari salah satu moda transportasi terbaru di DKI Jakarta, yaitu LRT Jakarta. Mau ikut bagaimana keseruan dari saya naik LRT Jakarta ini? Ikuti terus video ini dari awal sampai akhir. Uji publik kali ini berlangsung pada tanggal 11 hingga 21 Juni 2019. Dan pendaftaran dapat dilakukan melalui website resmi LRT Jakarta, yaitu www.lrtjakarta.co.id, dan kemudian mengklik tombol pendaftaran uji publik. Lalu, kita hanya perlu menuliskan identitas diri, yaitu nama lengkap, nomor telepon, email, tanggal uji publik, serta domisili. Konfirmasi email kita, lalu etiket uji publik LRT Jakarta akan dikirimkan melalui email kita. Beginilah tampak dari etiket uji coba LRT. Di tanggal keberangkatan, kita hanya perlu menunjukkan etiket kita untuk ditukarkan dengan kartu single trip. Ya, sekarang saya baru dapat kabar dari pengumuman. Ternyata kereta yang sudah datang di jalur 1 ini tidak akan diberangkatkan terlebih dahulu. Kereta yang akan berangkat berikutnya adalah kereta yang tersedia di jalur 2. Jadi kita akan menunggu keretanya datang terlebih dahulu dan kita akan berpindah ke kereta tersebut.
Sekarang saya sudah berada di dalam keretanya. Ya, terkesan lebih ramai karena tadi yang di jalur 1 dipindah di jalur 2 penumpangnya semua. Dan kereta yang saya naiki adalah transit ke-5, yaitu 1105A, 1105B, K11, 18, 105, dan 106.
Ya, saat ini saya sudah berada di stasiun LRT Boulevard Utara alias Mencoba Gading. Perjalanan menggunakan LRT Jakarta dari stasiun Velodrome menuju stasiun Boulevard Utara hanya memakan waktu 9 menit saja. Sekarang saya sedang berganti peron untuk menunggu kereta LRT berikutnya untuk melakukan beberapa joyride dulu sebelum akhirnya mengakhiri uji coba publik saya. Stasiun Pulau Mas, transit Transjakarta Kota 2 Pulau Gadung Harmoni. Pulau Mas Station, transfer for Transjakarta.
Ya, sekarang saya sudah berada di stasiun LRT Pulau-Mas dan telah mengakhiri uji coba publik LRT Jakarta saya. Demikianlah video saya pada kali ini. Terima kasih bagi yang telah menonton video ini dari awal sampai akhir. Pastikan untuk like, share, komen, dan subscribe, serta nyalakan notifikasi agar tidak ketinggalan video-video menarik dari saya. Theo Gunawan pamit dulu. See you on next video. Bye-bye.